Tabuk Monday, yago Sombaro kailai pandani bagwi pandal tanglai tonglaio. Bura laha. Hi guys, मेरे को वीडियो करेगा। हाय गाइस, हम लोग अभी जस्ट टी पी रहे हैं अभी, क्योंकि अभी ब्रेकफास्ट है नाइट का। अभी टाइम कितना हुआ? अभी बज रहे हैं 9:30। 9:30 है ना? अभी तो इधर अभी इसमें शादी होने वाला है, क्योंकि मेरे चाचा के, उसके चाचा का नाम है मेरा, उसका नाम क्या है? बिगू ना, सॉरी, उसका नाम है बिगू है ना? बिगू है ना? बिशु। बिशु। अच्छा, जो भी हो, हम लोग अभी बिशु का टाइटल? बिशु का टाइटल देवरमा है। हाँ। देवरमा। मैं भी देवरमा है। हाँ। हम लोग अभी इसको हेल्प कर रहे हैं, हम लोग काम कर रहे हैं। इधर सब आदमी तो गांव का है, क्योंकि हम लोग इनको, हमको हेल्प करके काम करके जाएगा हम लोग। हाँ। क्योंकि बस इतना ही। ये कौन सा जगह में है? ये का नाम है जसराम बरिट। हाँ। दूसरा नाम है। हाँ। दूसरा नाम है इसका। नेक्स्ट। शादी कब कब है? इसका यहाँ पर? I think 17, नहीं, नहीं, सॉरी। कितना? 27। 27, हाँ। Thik khe norok nugwi mankha na. Obo hwnkhe ani thik ani dadu. Bo Kalbari ni bagwi belai khe bwkhanai rok thaske rajak mala na. Kalbari ni bagwi ni bo bwkhanai rok thaske rajak. Norok nugwi manai chini bwskango bo dino hwnkhe mo? 27 tarikh o. 27 tarikh o. Obo hwnkhe sombar kwlaio na? Sombar. Thik ase. Bo belai khe bini kakani, kakani bole? Bini kakani Kalbari ni wngwi bo belai khe pandal. Ei, bini wngya. Tamni sini ba? Thik ase ko. Pandal tangwi tongo. Cover khuluk, cover khuluk, cover khuluk. Actually, abo chwng abo o pandal hwnkhe omo hai wngkha. Mothani sikla rokno tanglaikha. Rang kwrwini bagwi ya, abo just jotono chubalaikha. Abo hwnkhe motha kaisa, tei mothani sikla ni wngwi bo treasurer hingya khe bo cashier o samung khai tongma bai. Jotono mothani sikla rok hingya khe bo cashier rok phaiwi samung chubai tonglai bono. Norok nai tongdi. Je mansak chwng nokno video phunuknai. Obo hwnkhe bebak nang dadu. Bo secret. Norok chwla khuk kaham no. Bwskar no. Norok tongmung ani video. Ani video nai tongkhe norok chwla naithokjak khe comment kha hodi. Obo hwnkhe thik. Bo khai tongnai hwnkhe chini mothani secretary kaijakno bo siklaiya. Khumulwng area hwnkhe praino bono sinibaikha. Jehetu mothani bo secretary tongo, tai circle ni bo sikla rokni president, sub committee ni.